ku aing mah. Jauh kan 2 kilo 2,5 kilo deh nepina. Rem terus rem. Nanjak langsung. Power dulu. 10 tahun. Kemarin kita naik. Iya masih surga mau di warung. Ini kan barang tadi makanan tuh dari kosan. Udah punya firasat. Udah punya firasat soalnya bakal dikeluarin. Perjuangan bahwa mau ala-ala nih pakai ini, pakai carry. Enggak, apalagi ya. Nah, turun. Jadi naiknya tingkatannya. Paling anak yang sabar tega kalau bisa ke puncak. Sok jalan. Cara dulu teman di situ. Kan. Video SPP gagal. Emang kayak gimana? Yo sini, baris lu terus gini. Yang coba bagus gitu. Habis kita mau bayar. Kalau enggak muncul dari sini. Nanti gue tunjukin video asli TikTok gerak. Trennya kayak gimana terus gini semua. Pertama kalau enggak gini dulu terus nanti kita muncul dari sana gitu nanti di aplikasi di kom apa itu namanya? Kombinasi. Mana heula teh heula kan aing oh, enggak akan dingin kalau kita ditempelin ke suhu badan. Jangan ada cowok sendiri di depan. Bentuk orang bentuk anak ini. Tujuan aing mah. Si Rizky di paling depan Rizky. Sampai. Dari enggak. Aneh sih. Sok motorkeun urang mah. Ada teh. Ini kan nggak jadi. Oh iya boleh. Lagi ya tuh nanti dipotong. Oh. Sini kurang masuk. Oke. Kayak gini atau gini. Gimana weh kayak happy bawa hujan mau. Oke.
itu mantan saya emang agak kayak gitu. Kayak anjing. Ya, enggak ini udah aku mau balik. Ayo, udah. Emang tadinya susah aja. Tuh. Gimana sih? Dino pas banyak ceweknya. Oh itu kan ini kirain turun. Oh. Kamu tuh gitu di rumah. Kok kalinya pengekut di satu? Itu ada sini